Buenas tardes, querido público en general. Gracias por acompañarnos un año más en este encuentro poético dentro de las jornadas del V Festival Internacional de Poetas en Mayo. La Asociación de Mujeres Jalf y Surgir vamos a ser con nuestras voces una cometa más que se escapa del papel, de los libros, de la pantalla del ordenador y se despliega sobre el cielo de Vitoria-Gasteiz. Nos encanta estar con el público así, cerquita, sintiendo su cariño y la emoción. Hoy no nos vamos a esconder tras la pluma del silencio, ni a marear la perdiz para ahuyentar el miedo escénico. No, hoy vamos a convencer como tenemos costumbre. Vamos a hacer todo lo posible. Así que aquí estamos, señoras y señores, para mostrarles la cosecha de textos que hemos seleccionado, deseando que los saboreen como si de buenos vinos se tratara, ya que estamos en el Bilibio por la amabilidad de Joaquín, Roberto y la atención de Elisa Rueda por incluirnos en el festival. Cada trabajo que hemos realizado, que vamos a oír, que vamos a recitar, tiene su propio gusto y esmero. Solo tienen que comprobar su variedad. Los hay dulces, afrutados, abocados, finos, amargos, amontillados y generosos. Y es muy importante que ustedes sepan que en nuestra cosecha de trabajos hay ausencia total de peleones. Esperamos poderles demostrar que esta asociación tiene una gran solera. Presento a sus componentes. Conchi, que nos va a deleitar también con música, Emi, Loli, María Pinto, Irene y yo, Angélica. Muchas gracias. Comenzamos. Bueno, yo quiero primero felicitar al grupo de Jalf y Surgir por su 25 aniversario, un grupo que es muy trabajador y que ha llegado a los 25 años y es digno de mención. Quiero también darles las gracias por haberme invitado a este evento y me siento muy honrada y os lo agradezco muchísimo, de verdad. Y voy a empezar con una canción que se titula El poeta y es de Atahualpa Yupanqui. Tengo que advertirles que yo en esto no sé tocar bien la guitarra, lo toco de oído, o sea que no sé, ya disculparán. Tú piensas que eres distinto porque te dicen poeta y tienes un mundo aparte más allá de las estrellas. De tanto mirar la luna ya nada sabes mirar. Eres como un pobre ciego que no sabe a dónde va. Vete a mirar los mineros, los hombres en el trigal y cántale a los que luchan por un pedazo de pan. Poeta de ciertas rimas, vete a vivir a la selva y aprenderás muchas cosas del arriero y sus miserias. Vive junto con el pueblo, no lo mires desde fuera, que primero es ser persona
de Alberto Cortés, un poema sobre el vino. Sí, señor, el vino puede sacar cosas que el hombre se calla, que deberían salir cuando el hombre bebe agua. Va buscando pecho adentro por los silencios del alma y los va poniendo voces y los va haciendo palabras. A veces saca una pena que por ser pena es amarga, sobre su palco de fuego la pone a bailar descalza. Baila y bailando se crece, hasta que el vino se acaba. Entonces vuelve la pena a ser silencio del alma. Sí, señor, el vino puede sacar cosas que el hombre se calla, cosas que hieren por dentro, cosas que pudren el alma, de los que bajan los ojos y que esconden la mirada. Libera entonces el vino la valentía encerrada y los disfraza de machos como por arte de magia. Entonces son bravucones hasta que el vino se acaba, pues del matón al cobarde solo media la resaca. Sí, señor, el vino puede sacar cosas que el hombre se calla. Cambia el prisma de las cosas cuando más le hace falta, a los que llevan sus culpas como una cruz a la espalda. La impura se siente pura, como cuando era muchacha, y al astado regatea la medida de su drama. Los tiñe de colores de castidad simulada, pues siempre acaban el vino los dos en la misma cama. Pero qué lindo es el vino, el que se bebe en la casa, del que está limpio por dentro y tiene brillando el alma, que nunca le tiembla el pulso cuando pulsa una guitarra, y no le faltan amigos ni noches para gastarlas, que cuando tienen una culpa siempre se nota en su cara, que bebe el vino por vino y bebe el agua por agua. A ver, este poema lo escribí cuando cumplí 70 años. 70 peldaños. Los primeros peldaños los subí sin memoria, en esa niebla ausente del bienestar sin gloria. En brazos, en volanda, cogidas de la mano, la gozosa niñez gateaba los tramos. La juventud latía sin atender razones. La ilusión vibraba trepando entre escalones. Las nupcias hicieron, de abajo para arriba, más complejo el ascenso, más dura la subida. Asida al pasamano, cargada de chiquillos, recobraba el aliento en cada descansillo. A trompicones, esquivando problemas, se me olvidó ser yo. Perdí mis teoremas. Rutina de tablones, desamor y desidia, desvalida, maltrecha, ayunos y vigilia. Silencios, vacío, amargura ascendente, repecho en solitario, soledad penitente. Descubrir la escritura aumentó mi energía. Con mi grupo de mujeres vestidas de poesía, recobré alas de libertad, vientos de alegre fulgor. La escalada, con ellas, recobró su esplendor. Vendrán años de ascenso sujeta al verso. La piel de las palabras recubre mi universo. En mis poros, las letras marcan su latido. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Es el mejor sonido. Bueno, pues yo voy a leer un poema al jabato, porque de pequeña me encantaban los cuentos y me enamoré de él. Cabalgabas por lejanas tierras, con tu arrogante figura, batallando por doquier. Y yo, en la adolescencia de mis noches, mecía el blanco y el negro de tus páginas, hasta hacerlas dormitar sobre las sábanas. Después, te escurrías en mis sueños, llenándolos de aventuras. Y yo me sentía lira, me sentía espada, me sentía entre tus brazos, Claudia. Mi apuesto jabato de corazón guerrero, cabalgabas las noches de mi adolescencia y entre juncos y brezales,
yo me imantaba al remolino de tu falda. A María le gustaba el jabato, pero yo era del Capitán Trueno. Sí. Voy a leer una reflexión de Mafalda, no es mío. Mafalda es mucho más lista que yo. Bueno, las mujeres ganamos peso a medida que envejecemos. Esto ocurre porque tenemos mucha información en nuestra cabeza. Pero claro, llega un punto en que tanta información acumulada no nos cabe. Y entonces se empieza a distribuir por nuestro cuerpo. Y ahora lo entiendo todo. No me sobran kilos. No estoy gorda. Soy culta. Muy culta. Pues dedicados para todas las mujeres estupendas que van por la calle y que están ahora en este salón. Guapas y elegantes. La vida no debería ser un viaje hacia el más allá, con la intención de llegar con buena salud y un cuerpo atractivo y bien cuidado, sino más bien deslizarse por ella, con chocolate en una mano, una copa de vino en la otra, y el cuerpo hecho polvo, totalmente desgastado y gritando: ¡joder, qué paseo! Pues sí, señor, somos perfectas, por muchas razones. Tenemos un día internacional y otro nacional. Podemos usar tanto el color rosa como el azul. Sabemos que nuestro hijo es nuestro hijo. Tenemos prioridad en los naufragios. Somos los primeros rehenes en ser liberados. Si somos traicionadas, somos víctimas. Si traicionamos, ellos son... Podemos prestar atención a muchas cosas a la vez. Eso está comprobado. Mujer de embajador es embajadora. Marido de embajadora, ¿quién es? Mujer de presidente es primera dama. Marido de presidenta, ¿quién es? Si decidimos hacer trabajos de hombre, somos pioneras. Si un hombre decide hacer trabajos femeninos, es... Y por último, hacemos todos los trabajos de hombres subidas en unos tacones altos. Pues para todas las mujeres perfectas y para los hombres inteligentes, capaz de reconocerlos. Bueno, yo voy a hacer un pequeño rap sobre la solidaridad. Dios mío, qué barbaridad. Cuán difícil se ha puesto la solidaridad. Todo está de moda, hasta la caridad. Se pone por las nubes cuando llega Navidad. Difícil es buscar un indigente a quien ofrecer las obras de diciembre. Y para padrinar, o eres un artista o tienes que esperar. Puede que te toque alguno de color, mas como lo combinas con prendas de Dior y siempre consciente de las necesidades de la gente, pobres en alquiler les puedo yo ofrecer. Si alguno pone pegas a mi abnegación, una ONG me monto y le doy la solución. Con un poco de suerte, algún amigo juez o un obispo muy bien visto, a quien alegré sus noches de vejez, quizá yo pueda optar al Nobel de la Paz. Dios mío, qué barbaridad.
qué difícil se ha puesto la solidaridad. Pero hablemos de tarifas, de gastos y minucias. Los niños se podrían subastar por la demanda, nada más. Los viejos 2 por 1, son para decorar. Los jóvenes y jóvenes les pondremos a fregar, no sea que en la mesa nos hablen de igualdad. Para que todo este negocio funcione siempre bien, al chofer filipino gerente nombraré, que luego llega a Hacienda y las cuentas quiere ver. Además, soy muy sensible y me puedo deprimir, pero con un buen diamante y un polvo de Jean-Pierre, de nuevo solidaria, por un tiempo seré. Pues voy a leer, recitar un texto que se titula Miedo vencido. Cuando el miedo se instala en tus pupilas, siento frío y quisiera borrar la sombra infame que ensombrece tus ojos y los míos. Cuando el miedo atenaza tu garganta, se oye el grito que transmiten trémulos tus labios y quisiera juntarlos con los míos. Cuando el miedo se apodera de tus manos y tiemblas, aquí tienes las mías, vayamos de la mano disipando la niebla. Y el miedo, derrotado y abatido, se ahogará en una sima de tinieblas. Así nos pasamos la vida. Nos pasamos la vida tensando la cuerda, esperando una cita, sea médica o a ciegas, citando frases ilustres, esperando un tren que no llega. Nos pasamos la vida en la parada del autobús, viendo las líneas que se cruzan y pasan y traspasan. Y a veces llegan y no nos paramos a pensar que en ocasiones pasan de largo y no esperan. Nos pasamos la vida pendientes de un hilo, zurciendo detalles, uniendo con diminutas puntadas enigmas sin resolver, y no nos damos cuenta que la vida pasa y que basta un hilván fino para aguantar todo lo que nos venga. Nos pasamos la vida pendiente de la hora y de un despertador que nos perturba el sueño. Contamos los segundos, los días y las estaciones del año, sin reparar en la poca importancia que tiene el tiempo y olvidando que largo es el camino que aún nos queda. Nos pasamos la vida llorando, riendo, cantando y amando, viendo por la ventana caer la lluvia o sintiendo el sol de frente y lamentando el desamor o el peso del amor o el paso de los años. Y nunca estamos conformes de si llueve o nieva. Nos pasamos la vida amamantando bocas, dejándonos la piel por nuestros hijos y olvidamos en el camino, corto o largo, la identidad que nos define y sonreímos felices porque en cierto modo es lo que sentimos. Nos pasamos la vida esperando un aplauso y cuando llega no nos parece para tanto y se cierra el telón y se acaba la función y lo que un día fue un teatro barato se convierte para nosotros en un estreno de entradas agotado. Nos pasamos la vida estirando la cuerda y no nos damos cuenta que la cuerda, aunque fuerte, no tiene medida. Drama tras la reja. Es un pareado. Cuando brillan las estrellas, la luna brilla con ellas. La serenata en la reja hace rabiar a la vieja. La moza saca el pañuelo, el mozo lo coge al vuelo. El mozo requiere amores, la moza le tira flores. El mozo le pide un beso que le sabe a miel con queso. Promesas de amor en solfa.
La vieja piensa, ¡qué golfa! 2 alientos compartidos. Al fin, el roce prohibido. La vieja corre el pestillo y avanza por el pasillo. Siguen abrazos y besos. La libido se desata. El mozo se quita la capa. La vieja coge el trabuco, convirtiéndole en eunuco. El mozo yace en el suelo. La moza llora su duelo. A la cárcel va la vieja. Fin del amor tras la reja. Igual lo cojo porque igual se me cae. Bueno, yo cuando empecé a escribir, Rosa me decía, coño, ya deja de escribir tal saso de tu infancia. Y le tuve que hacer caso. Y le he dado vida a una simple coma. Una coma que le habla una carta. Estoy aquí, pegadita a la neurona de tus líneas, escalando cada rincón, cada pliegue de tu cuerpo, en silencio. A veces me deslizo como una estrella rebelde y olvido mi espacio, mi sino. Y tú no te quejas, te abandonas a mi protagonismo y callas. Callas del mismo modo que cuando te llenan de palabras de tristeza. Entonces, tus entrañas se humedecen bajo el vaivén de la pluma que sobre ti se mece. Y yo, acomodada en mis hileras, no puedo consolarte. Sé que sufres. Conozco cada secreto tuyo porque siempre estoy a tu lado, controlando entre pausas el palpitar de tu alma. Te visten de nostalgia, humor, picardía y rarezas que me intrigan. Recuerdo aquel 2 de febrero en el que una mano atrevida te hacía partícipe de ciertos sentimientos íntimos. Hablaba de un tal punto G que no entiendo. Siempre creí que era una letra, no un punto, y encima que vale para dar placer. También comentan que cada vez sale más gente del armario. ¿Del armario? Mi asombro se duplica. Este mundo de las letras es, sin duda, un crucigrama enrevesado. Lo único que tengo claro es la desazón del punto y coma. Y me hago cargo. Eso de no tener definida su personalidad es un cruel desatino. Menos mal, querida carta, que tú y yo somos nosotras mismas. No me gustaría despertar en alguna fecha crucial convertida en punto y letra para tener que dar encima placer. Que la Real Academia me proteja. Bueno, pues sin micrófono. A ver. Nosotras. Qué bonita es la amistad. Qué bonita es. Nosotras somos 6 amigas. 6. Conchín, la música. María, la contenida. Irene, la incontenida. Emi, la joven. Emilia, que está por ahí, que es la formal. Y yo soy Angélica. Qué bien nos llevamos desde el principio, ¿eh? Desde el principio. Sin fisuras, sin problemas, tratando de ayudarnos, bien de verdad. Tanto, que solemos celebrarlo pues varias veces al año. Y en ocasiones pues no nos cuidamos mucho, de verdad. Y nos tiramos al alcohol y a los cubatas como desalmadas. Todo el mundo dice que bebamos agua. Bebe agua, lo sana que es el agua. El agua hidrata. La vida salió del agua. La vida salió del agua. La vida salió del agua, ¿pero por qué salió? Porque se aburría.
El alcohol es la medicina popular más famosa que conozco. ¿Tienes problemas? Cubata. ¿No tienes problemas? Cubata. ¿Tienes un examen? Cubata. ¿Me ha salido de pena? 2 cubatas, pasta checa. Las canciones las oyes en estéreo de maravilla. Oh, viene de por ahí, viene de por ahí. Lo que pasa es que el cerebro no está hecho para esos lances, no está hecho. Ves doble, que no hay ningún colirio que te ayude a ver doble. Los cubatas sí. Aprendes a apreciar la belleza. Dices, cabeza grande, ojos hermosos. Esto no siempre es así. Ahí tenemos a Jordi Pujol. Aquel chico horroroso, pero horroroso que viste al empezar la noche, con un par de cubatas, se convierte en un príncipe, un galán. Y ese puntito de valentía que te aporta con las amigas es genial. Y lo bien que le suenan a mi amiga Emi. Los hielos en el cubata, clink, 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 clink. Obra milagros, oye. Yo he visto andar a gatas, a mis amigas las formales, con una seguridad. En cualquier celebración, a María se le ocurre decir, ¿a que no nos vamos a Alicante a comer una paella? Y la Irene, que es la que más cubatas ha bebido, y es la que tiene que conducir, dice, no hay ovarios. Y nos encontramos a las 6 de la mañana en Teruel tomando una manzanilla. Pero, ¿qué hago yo aquí? ¿Qué hago yo aquí? ¿Ves? Pues si no es por los cubatas, no conocemos Teruel. Y si no, Emi, recuerda ese puntito en el que se te pone a ti la cara como de corcho, ¿eh? Y tenemos que llevarte al parque, hacerte de todo, para ver si se te pasa. Dice Irene, échale cubos de hielo por la espalda. Dale café con sal, que eso es bueno para que se pase. Y no sé quién dice, quémale las pestañas con cigarros. Locas, locas, locas. Menos mal que está Loli, la sensata. Y con esa vocecita tan fina que tiene ella nos dice, ¿por qué no la llevamos a su casa y ya que se muera allí? ¿Nos parece bien? ¿Nos parece bien? Y la llevamos. La dejamos en el felpud, tocamos el timbre y desaparecemos todas, menos Emilia, la formal. Y en esto que sale la madre de Emi sorpresiva. Buenas, señora Tomasa. Que le traigo a su hija, que se ha puesto un poco piripi. ¿Piripi? ¿Piripi? Trae una merluza del 15 y dices piripi. Anda y sin sorga y pasa y métete a la cama. Y Emi pasa agarrándose a las paredes del pasillo hacia su cama, que se mueve como la cama de la niña del exorcista, con una alegría. ¡Aire! ¡Movimiento! ¡Fiesta! Y allí que se tira. Y es entonces que nuestra chica particular sueña que estaba en el Titanic cuando se murió.
cuando se hundió Bueno, como si hubiera muerto. en el Titanic. Aquí, para allá. Que si se hundió era porque todos estaban borrachos. Y el conductor del barco también. Él ya vio la montaña de hielo, ya vio el iceberg y dijo: vaya hielo guapo. Pero pasaba por allí el capitán, que también iba cargado, y le dijo: déjalo pasar, déjalo pasar, que te quitan puntos. Pues para eso estamos las amigas. Bueno, estoy viendo que me duele aquí un poco la muela. Me voy a tomar un chupito de orujo, a ver. Que si me sienta mal, ya tengo a mis amigas para que me echen hielo por la espalda. ¿Yo qué más? Ay. Bueno. Ay, Aupa, Irene. El poema que voy a leer ahora se titula El loco de la vía. El loco de la vía es de un cantautor, Rafael Amor, argentino, que se exilió aquí durante la dictadura argentina y no es muy conocido. A Conchi y a mí nos gusta muchísimo. Conchi suele cantar canciones porque todos sus poemas, sus canciones son de denuncia social, ¿no? Y uno de los que a mí más me gusta es este, El loco de la vía. Bueno, el loco de la vía vivía por donde corría el tren con monotonía. Tenía una casa barata, chata, techo de lata que había hecho con desechos. Tenía un perro puntiagudo, con alma de felpudo, que parecía cansado con un solo ladrido. Con un grillo minúsculo atornillaba crepúsculos en el barrio violeta de la quieta cuneta. El loco de la vía abría las mañanas una ventana nueva con cortinas finas de estrellas vespertinas. Tenía una mirada suburbana y aunque veía, parecía que ya no miraba o que no le importaba todo lo que había. Una voz de vino amarga que a muchos les dolía. Y cuando el tren pasaba con su marcha cansina, rutina encadenada, él no decía nada, pero sonreía y molestaba al oficinista que desviaba la vista con el sentido práctico de los burocráticos que viven de rodillas tras las ventanillas. A la señora beata, santa, mojigata, con alma de rosario y de pecado diario, que vive con recogimiento y arrepentimiento de confesionario. Siempre se escondía del loco de la vía. Claro, como no pedía, ay, si hubiera ido por la sacristía lamiendo consuelos, hasta pagaría con una limosna la paz en el cielo. Al señor pudoroso, serio, moralista, que por las noches vive loco devaneo de un amor pagado. Al pseudo inteligente con cara de valiente que se cree reformista y cuando veía al loco de la vía comprendía que él también iba en el tren, en el de todos los días. Al político retórico, crítico, porque no le votaba, a los vendedores y a los prestamistas, porque no compraba y no se vendía, a los poderosos porque era orgulloso, a la hipocresía porque no creía, a los mansos porque se comprometía. Les molestaba porque aún callado nunca se callaba. Es un mal ejemplo el loco de la vía, había que aplastarlo, borrarlo, desterrarlo, no vaya a ser que un día quieran imitarlo. Es un enemigo, vive al sol, no es mendigo y hasta a veces
canta, es un subversivo. Y vinieron 20 carros de asalto, 4 de explosivos, un camión de la perrera, un destornillador para aflojar grillos, 60.000 mangueras para aplacar el humo de su blanca bandera. Le estropearon la casa, chata, barata, les quitaron el perro puntiagudo con alma de felpudo. El loco de la vía reía todavía y gritó «¡Libertad!» con su voz que dolía. «Este ya está en la lista», dijo el oficinista, y el señor circunspecto miraba muy correcto. Los hipócritas se compadecían. El político crítico con sentido analítico dijo que era anárquico, que su fin era típico. Los poderosos reían con gozo. Es un claro ejemplo, la libertad no existe. Y los mansos, con quietud de remanso, rezaban. Y un cura les decía: arrodillados, hijos, siempre arrodillados. Pues voy a cantar Si se calla el cantor, de Horacio Guaraní. Si se calla el cantor, calla la vida, porque la vida misma es todo un canto. Si se calla el cantor, muere de espanto la esperanza, la luz y la alegría. Si se calla el cantor, se quedan solos los humildes gorriones de los diarios, los obreros del puerto se persignan. ¿Quién habrá de luchar por su salario? ¿Qué ha de ser de la vida si el que canta no levanta su voz en las tribunas? Por el que sufre, por el que no hay ninguna razón que lo condene a andar sin mantas. Si se calla el cantor, muere la rosa. ¿De qué sirve la rosa sin el canto? Debe el canto ser luz sobre los campos, iluminando siempre a los de abajo. Que no calle el cantor, porque el silencio cobarde apaña la maldad que oprime. No saben los cantores de agachadas, no callarán jamás de frente al crimen. Que se levanten todas las banderas cuando el cantor se plante con su grito. Que 1000 guitarras desangren en la noche una inmortal canción al infinito. Si se calla el cantor, calla la vida. Ya ni atril ni micrófonos. Qué desastre.
está pasando de castaño oscuro, ¿eh? No, pero es que se cae de aquí. Entonces ya que hacemos. No, no hago así ya. Bueno, yo voy a leer un poema que dediqué a las chicas de rojo. A las chicas de rojo. O de oro. Lo que queráis. De rojo mejor. Soy una gotita de lluvia cubierta por un gran paraguas de sabiduría. Soy un día caluroso, aliviado por un gran abanico de abrazos y besos. Soy minúscula letra rodeada de mayúsculas, metáforas, poemas y versos. Soy una esponja que absorbe las palabras de unos libros abiertos, que a veces dicen ser viejos. Soy una sonrisa permanente, en ocasiones ausente, y las tardes de los martes, poeta a tiempo parcial. Ellas son compañeras de fatigas, amigas, y desde hace ya unos cuantos años, ocupas consentidas en mi corazón. Ella. ¿Ah, me he colado? No. Ella estaba recogida. Bueno, pues ahora os voy a recitar un poema que escribí el pasado mes de agosto y que se titula Aún se puede. Aún puedo escuchar la sinfonía del agua cantarina del arroyo y puedo disfrutar de la tardía fragancia de una rosa en el otoño. Aún puedo admirar el clariver de una puesta de sol iridiscente y puedo acariciar muy suavemente la piel de terciopelo de un bebé. Puedo saborear la exquisitez de un excelente guiso o de un asado y envolver mi madura desnudez con las olas en un acantilado. Puedo pensar, reír, comunicarme, gozar de los placeres de la vida. Puedo seguir jugando esta partida, que espere la vejez para atraparme. Muy bien. En Aranaco, donde hemos tenido la sede, donde la tenemos, durante tantos años, dábamos la clase al lado del gimnasio donde a la misma hora hacían yoga. Nos cambiaron porque no podían relajarse con nuestras carcajadas al leer nuestros escritos. Bueno, este monólogo lo escribí y cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Mira, Ceferino, delante de tu tumba, te prometo que ni un solo día de luto voy a guardarte. De rojo he venido, ya ves. Qué bien me coronó mi padre casándome contigo. Cásate con él, Simoneta, decía. Que tiene hacienda y apellido. Y añadía entre dientes, es muy asqueroso. Además, con lo mayor que eres y lo fea, ¿quién va a cargar contigo? Pues sí, nos casamos por poderes, pero tú no querías mujer. Tú querías una mujer que cuidara a tu madre y limpiara tu casa. Con la preocupación que tenía yo con mi aspecto, que le decía a tu madre, ay, doña Luisa, ¿usted cree que le gustaría a su hijo? Y ella decía que sí, mujer, que sí. A ese, con tal de que tengas el fandango bonito, ya le vale. Pero él no mandaba ni una foto, ni una. Así que cuando tuvo que volver, pues su madre ya estaba muy malita, pues, ¡qué viejo y qué pellejo! ¡Uy! ¡Uy! Se ve que tanto fandango y tanto viaje dieron con su buen hacer, pero conmigo ni se estrenó. Iba yo a cargar con eso. Además le decían que si había
pillado alguna cosa por allí, a mí me la iba a dar. ¡Ay, Ceferino, qué rabia! ¿Te habrá dado una rabia no llevarte los dineros? ¡Qué bien me van a venir a mí! En cuanto se pasen las misas de la iglesia, allí sí que me pondré de negro, ¿eh? Pues me voy a ir a la capital, con la Feli, la mujer, la hermana del alcalde que conduce. Y allí con los dinerines, me tiño el pelo, me pongo los dientes, me hago esa de que la liposucción. Sí. Y me voy a poner las gafas de última generación para ver por mí misma todos esos países que tú bien que conociste, a ver si eran como para pasarte la vida en ellos. ¡Ay, Ceferino! ¡Qué buena gana tengo de gastar las pesetas que nunca me diste, que conmigo bien negrero y bien tirano fuiste! Ah, pero te voy a contar una cosa. No sabes los mozos que he tenido. Que me lo dijo tu madre. Me dijo, mira, Simoneta, con este hijo mío no tienes nada que hacer. Tú disfruta la vida. Antes de morir me lo dijo la mujer. Y además lo decía con un refrán, decía... ¿Tú dale gusto a la golondrina? Porque si no tiene macho, está que trina. Eso mismo decía Beatriz. Bueno, Ceferino, descansa en paz. Que Dios te reciba con la misma alegría que yo te despido. Tengo que aprender yo mucho de ella. Una fábula picarona, pero sin moraleja. Cierto día, varios peces preocupados decidieron reunirse para tratar un tema muy importante, el sexo. Y llamaron al sexólogo marítimo, el viejo zorro de mar, y todos al unísono le comentaron sus dudas y temores. La merluza y el pez clavo alegaron que nunca habían llegado al orgasmo debido a su tremendo estado de embriaguez. Bocanegra se quejaba de que todas las hembras la repudiaban. El besugo nada tenía que hacer con la faneca plateada y las sardinas gemían angustiadas, temiendo perder su afanosa vida sexual. El lenguado, junto a la raya bastarda, eran los más deprimidos. Sus branquias no le permitían el goce pleno. Al arenque le costaba arrancar. El pez mantequilla siempre se derretía antes de tiempo. Y al presumido bonito no le respondía su aletaja. El diablo del mar se reía de todos ellos. Él había elegido por aburrimiento la huelga de sexo. El viejo zorro de mar, viendo aquel oleaje tan agitado de sentimientos, tomó la palabra. No os preocupéis, yo daré solución a vuestros males, uno por uno, cada noche, en mi sexifactoría. La fruta más dulce es la voz del papel. Cuando los dedos se vuelven dóciles, sin escollos, con pulso trémulo y lengua sagaz, como sarmiento de vid que languidece bajo el sol. Dulce como una ciruela en almíbar, viendo entre jirones de bruma blanca, blanda, 1000 ideas de tafilete,
mago desafiante, chispa titilante y torrente, descubriendo amable, apacible, delicado y secreto, un texto breve, lleno de susurros de abanico, unas veces de amor y otras imprudente, atesorando indolente, que el alma nunca se agota, que es angosta piedra gris de fantasía solvente. Envasada al vacío se posa con una vena rebelde más un bucle de ilusión, amor y evocación con el color vermellón de los cuentos clandestinos. Esa alondra que vertebra el alma en tela de pergamino, burbujas de ámbar, hechizos, héroes a caballo, y en un poema cervantino te envía una paloma con un mensaje escondido en el germen que surge, que vibra, que asoma intermitente en sus plateadas corolas, donde la esencia es la clave, es la victoria. Escribo para saber que escribo, para comprar deseos, para compartir sueños, para subir las olas, para ser la cenicienta que se desvela por un reinado fugaz con apellido de hidalgo, para recrear la magia en una rosa escarlata, para acercar los versos al país de nunca jamás. Escribo para soñar que escribo. ¡Vivo! Muy bien. Habla. Ahora vamos a refranear un poco. Más calienta la pata de un varón Que 10 kilos de carbón. esperando marido caballero. Me llegaron las tetas al braguero. Casado que lejos se ausenta, Cornamenta. no es talento poco. Hacerse alguna vez el loco. Quien a solas se ríe. De sus picardías se acuerda. Uy, eso está muy bueno, ¿eh? No importa lo largo y lo grueso. Sino lo que dura tieso. De médico y poeta y loco, Todos tenemos un poco. juramentos de amor. Y humo en la chimenea. El viento se los lleva. No hay cosa más sana. Que hacer lo que te dé la gana. Amor que no es pícaro y loco. Logrará poco. Entre sopas y varones. Las primeras son mejores. Bienaventurados los vikingos. Porque sus cuernos eran postizos. Y ahora esta que a mí me gusta mucho, que siempre se lo digo a las borrachas de mis amigas. Mientras el culo cante, ni médico, ni cura, ni practicante. Como ya veis, bueno, todas peinamos canas, algunas se las tiñen. Entonces hay que traer gente joven a Jalgi Surgir, y hoy traemos una pequeña muestra preciosísima. Martina. El relevo de Javier Surgir. Son el relevo. A ver. Lo primero voy a declamar una poesía de Rubén Darío que se llama Sonatino. La princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros se escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su trono de oro. Está mudo el teclado de su clave sonoro, y en un vaso olvidada se desmaya una flor. El jardín pula el triunfo de los pavos reales. Parlanchina la dueña, dice cosas banales,
y vestido de rojo piruetea el bufón. La princesa no ríe, la princesa no siente. La princesa persigue por el cielo de oriente la libélula vaga de una vaga ilusión. ¿Piensa acaso en el príncipe de Golconda o de China, o en el que ha detenido su carroza argentina para ver en sus ojos la dulzura de luz? ¿O en el rey de las islas de las rosas fragantes? ¿O en el que es soberano de todos los diamantes? ¿O en el dueño orgulloso de las perlas de Ormuz? ¡Ay, la pobre princesa de la boca de rosa! Quiere ser golondrina, quiere ser mariposa, tener alas ligeras, bajo el cielo volar, ir al sol por la escala luminosa de un rayo, saludar a los lirios con los versos de mayo, o perderse en el viento sobre el trueno del mar. Ya no quiere el palacio, ni la rueca de plata, ni el halcón encantado, ni el bufón escarlata, ni los cisnes unánimes en el lago de azur. Y están tristes las flores por la flor de la corte, los jazmines de oriente, los nelumbos del norte, de occidente las dalias y las rosas del sur. Pobrecita princesa, de los ojos azules, está presa en sus oros, está presa en sus tules, en la jaula de mármol del palacio real, el palacio soberbio que vigilan los guardas, que custodian 100 negros con sus 100 alabardas, un lebrel que no duerme y un dragón colosal. ¿O quién fuera Ipsípila que dejó la crisálida? La princesa está triste, la princesa está pálida. Oh visión adorada, de oro, rosa y marfil, ¿quién volará a la tierra donde un príncipe existe? La princesa está pálida, la princesa está triste, más brillante que el alma, más hermoso que abril. Calla, calla, princesa, dice la hada madrina, que en caballo con alas hacia acá se encamina, en el cinto la espada y en la mano el azor. El feliz caballero que te adora sin verte y que llega de lejos vencedor de la muerte a encenderte los labios con un beso de amor. Ahora va a recitar, voy a decir que es mi nieta, una que le tenemos todos nosotros mucho cariño. Es el cucu y la mariposa. Que es de Loli. Sí, de mi querida Nana. El cuco y la mariposa no se debieron casar. No podían vivir juntos. Nada en los dos era igual. Él no salía de casa, solo a la puerta a cantar. En cambio, la mariposa se moría por volar, por lucir su colorido, posada en algún rosal. Los dos se querían mucho, pero se llevaban mal. El cuclillo cada hora, si el reloj iba a sonar, se ahuecaba bien las plumas y se asomaba a trinar. La mariposa decía: ahora que en la puerta estás, aprovecha, sal conmigo, yo necesito volar. Y el cuco le respondía: tú aquí quieta, no saldrás, que lo sepas, eres mía, no te dejaré marchar. Qué pobre la mariposa, ¿de quién se fue a enamorar? Así se le fue la vida, entre el llanto y el llorar. Moraleja: mariposa, mariposa, no te enamores de un pájaro que no te deje volar. Enamórate de un mirlo blanco que cante, que vuele y que te quiera acompañar. Para terminar, va a cantar otra canción, Conchi. Y esta más vale que no se me caiga porque no me la sé. Lo he aprendido para la ocasión y todavía no me la sé bien. Bueno, se titula Mis derechos de mujer. La letra es de Auxiliadora Cárdenas y la música de Luis Enrique Mejía Godoy. Y dice así. Quiero decir lo que pienso, lo que siento en lo profundo de mi ser como mujer. Quiero decir muchas cosas que mis abuelas callaron o las que fueron calladas por querer la libertad. ¿Cuántos años han pasado
de desigualdad perversa en la casa, en el trabajo y en la cama sin placer. De nada sirven las leyes, los decretos, la justicia, si no vencemos prejuicios en contra de la mujer. La respuesta es el respeto, la respuesta es la igualdad, que respeten nuestro cuerpo y que nos dejen en paz, que respeten mi deseo cuando yo diga que no me levanten la mano ni me levanten la voz. Hemos parido los hijos que los demás han querido con temor al porvenir. Hemos visto cada día mancilladas a las niñas, abusadas, calumniadas, señaladas ante Dios. Quieren que sigamos siempre en el papel de sumisas, como la mujer perfecta, sonriente, esclava y feliz. De la escoba a la cocina, de la cocina a la plancha, sin horario ni salario, maltratada por ser mujer. La respuesta es el respeto, la respuesta es la igualdad, que respeten nuestro cuerpo y que nos dejen en paz, que respeten mi deseo cuando yo diga que no me levanten la mano ni me levanten la voz. La respuesta es el respeto, la respuesta es la igualdad, que respeten nuestro cuerpo y que nos dejen en paz, que respeten mi deseo cuando yo diga que no me levanten la mano ni me levanten la voz. Exijo que el mundo cumpla mis derechos de mujer. Bueno, pues hasta aquí nuestro trabajo. Os agradecemos vuestra presencia y la cortesía de aplaudirnos, porque sin vuestros aplausos nosotros no seríamos nada y no había sido posible el hacer este recital. Muchas gracias a vosotros, al restaurante Bilibio y a Conchi con sus canciones. También el día 26 de mayo os invitamos a nuestro próximo recital, el viernes 26 en los locales de Aranaco. Así que nada más, hasta el año que viene. Muchas gracias.